Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ ve, yawˇ geh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ k'o, laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, bon kaˇ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaˇ te sheˍ. Bon lawˬ peuˬ tuˬ awˬ liˇ htaˇ te yuˬ sheˍ. Beˬ ve lawˬ ve hk'a cawˬ tcuhˉ cawˬ chehˇ ve, awˬ caˇ maˇ chehˇ, bon lawˬ peuˬ tuˬ te sheˍ. G'uiˬsha geh lo nawˬ awˬ to jiˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ k'o, laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, bon kaˇ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaˇ te sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ leh tuꞈ hkanˍ ve miˬguiˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw hui po, htaiˍ hk'awꞈ ve bon awˬ tehˬ g'a tuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ ka tiꞈ piˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ k'o, laꞈ ka hk'oˆ hk'aˇ suh ve, bon kaˇ te tuˬ Yeˍsuˆ geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ peuˬ ve hk'e Yeˍsuˆ bon kaˇ te sheˍ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ha pa k'awˇ maˍ ve awˬ lawn peuˬ teˇ shiˉ yaꞈ nyi g'a mi la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ shiˉ le ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ online hk'oˆ lo teˇ geh Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ gu teh taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ a ve geh teˇ geh hkanˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo mui kuiˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ mui a ve teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo a ciˉ shiˍ keu la leh g'uˇ suhˍ lo mui la tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ lo mui kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. A suhˉ teˇ shiˉ shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ ve hpu taˇ shawˍ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui Vaˍ liˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ awˬ pon hpu taˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, haꞈ pehnˇ ve hpu taˇ ha ga tanˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui Hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ Hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui aˬ htuˉ hpu taˇ teˇ hpaˍ shaw leh, Hkiˬ tuꞈ a naˍ awˬ pon naˆ tsuhˇ dawˬ chehˇ ve, gu chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon tanˇ piˇ chehˇ ve hk'e le, k'awꞈ caˉ leh tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ tiˉ k'o ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve kanˉ maw paˍ awˬ hk'aw lo nyi g'a teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Shaˍ lonˉ Rawˇbaˆ Pawˇ leh Reverend Doctor Rawˇbaˆ Pawˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o yawˇ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui aˬ htuˉ shinˉ nyi teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaꞈ tanˬ leh cawˆ cawˆ cawˬ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ k'o Hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naꞈ shinˉ nyi hpehꞈ ve, shehˆ shiˉ teˇ shiˉ k'o Kaˇlaˇ hpu liꞈ hpu cuˇ yehˬ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve, awˇ shiˉ teˇ shiˉ k'o Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ leh awˬ hk'aw leh, teˇ chi a pa ve awˉ lawˉ teˇ shiˉ gaˬ k'o kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ pawehˇ caˬ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw laˬ tuˬ ve awˬ ngaˇ shiˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ shiˉ le kaꞈ aˬ htuˉ shinˉ nyi cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, g'a tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e le, tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leh ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ve ngaˇ hinˉ hpu tanˇ teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ g'awˆ chehˇ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ k'o hawˉ hk'aˆ, shawˍ ve yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te chehˇ a ve pa taw leh ngaˬ hui hpu tanˇ teˇ g'aˇ ve ngaˇ hinˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ le maˇ ca shaw la tcuh gaˇ keu laˇ k'oˆ k'o, shaˍ ma Naˇjiˇraˍ leh shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ geh keu piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca shaw la piˇ k'oˆ k'o lehˬ, aˉ hk'awꞈ laˬ ve yoˬ. Aˉ hk'awꞈ laˬ k'o lehˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a keu hk'aˇ cawˬ naˉ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ ve dawˇ nawˇ ve hpu tanˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, tanˇ piˇ sheˍ tehꞈ chi k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui pa hoˆ lo chehˇ taˍ ve uˉ shaˉ hkuiˉ leh dawˬ mehˉ leˬ ve yehˬ k'a yaˇ bon te leh hkawˬ shehˇ taˇ caˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a caˇ taˉ dawˬ taˉ ehˍ k'oꞈ e sheˍ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Taˇ caˍ laˇ ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ nyi kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˉ luˬ shehˆ leh venˇ suhˉ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh uˉ nuˉ ve yehˬ hk'aw lo yoˬ le. Ngaˬ awˬ to sheh k'ai tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hkoˆ chehˇ ve teˇ moˍ uˉ luˉ kaꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shaˍ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ, yaˇ koˇ lo chehˇ ve uˉ liˇ faˍ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. G'a k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh ceˇ ca awˬ committee teˇ hpaˍ ceh e naweh nawˇ shiˉ lo hk'aˆ piˍ leh vaˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ awˇ naˍ riˍ yaˇ koˇ lo hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ kuiˬ chaw kehˉ chaw htaꞈ tanˬ leh online hk'oˆ teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve A pa k'awˇ maˬ teˇ maˬ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui taˍ taˍ leh nyi ma gu jeˇ loꞈ e a veuˬ. Chi a pa taw leh teˇ shiˉ le le ngaˬ hui te jawˇ mui cawˇ ve hk'e le, LBC ve mvuhˇ htoꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw k'a peuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve